Moro moro bon dia, bon dia tur ku ta mira i ta skucha nos awe mainta. Awe mainta nos tin invitado huntu ku nos, awe nos tin Felix. Moro bon dia Felix, felis aña. Nos no a topa ku otro personal ainda, pero felis aña. Tur sort di bendishon pa bo den e aña aki. Felis, felis aña na Ro, na Gerrit, na nos oyentenan. Tur kos bon, un felis aña. Si, pa mi tambe prome bia e aña aki. Den studio di Bos di Boneiru. Ok. Awe ta un djabièrnès, no bisa, bo ta bisa djabièrnès di misericordia, no? Pero tambe nos por bisa djabièrnès di felis. Bastante felis lo ta riba djabièrnès, e ta ku fabor di Dios nos ta kontribuí ora por. Sí, i ta bisa tambe awe ta djabièrnè di mala suerte, Friday the 13th. Ah, sí, sí. Pesnan ku, pesnan ku ta kere, algun ta kere asta ku diestres ta e number di suerte. Korekto. Pues, suerte na tur, na tur ku e dia djabièrnè esaki ta un dia spesial pa nos tur. Nos no ta wak e sifranan ei, nos ta papia ku e rato riba esei tambe, Ru. Ok. Sí, awe nos pastor Ivan aya caminda ke ta, el a keda di tuma contacto no, pero mi ta ripara cu e no a tuma contacto, ya. Aya nan ta un ora mas trempan y por ta drumi lat, por ta e tin su krekechenan manera nos tur sa ke tin su problema, p'esei e ta afo. Anto por ta e curpa no a duna pa lanta. Ta mescos cu nos ta mete ora un sacrificio grandi nos ta haci felis. Correcto. Ta di bisa mes, pero den bida ki nos tin ku hasi sakrifisio, nos tin ku laga algun kos kai pa e otro sosodé. Nos ta pone bida den balanse. E parti korporal, parti spiritual, ta ku nos pone den balanse. Esei mi tambe ta trata, ora nos ta trata e Señor ta empuha nos pa hasi sobrá, no? Ok. I ban kuinsa ku un siñal di krus pa nos pidi Spiritu Santu bin kompañá nos durante e programa aki pa tur lokual ku nos papia i bisa ta bou di guia di Spiritu Santu. Na nòmber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amèn. I nos ta pidi Señor Dios manda bo Spiritu, manda bo Spiritu Santu bin kompañá nos awe mainta pa tur lokual ku nos papia awe mainta taba pone den nos boka, pa nos papia taba pone riba nos kurason, pa nos papia esaki nos ta pidi bo den nòmber di bo Yu Hesus. Amen. Amen, amen, amen. Nos tin un kantika, Gerk, ku nos por kuinsa? Si? Nunca mi por cabi grandi si bu Señor, pa tur e amor ku a duna nos. Lubidando tur dolor. Lubidando tur sufrimentu na e krus. Ku a pordona tur nos pikanan, o Señor. Manera un luz bo a bria. Iluminando tur esnan den skuridat. Bo a duna bida i osea, bo a kura hopi enfermonan. Oh, asina grandi su amor ta pa nos. Danki Señor, p'e amor ricibi. Ora cu m'a yora b'a consola mi y nunca, nunca b'a bandona mi. Ki grandi ta Señor su amor pa nos. Danki Señor p'e sacrificio di amor. Henter bo bida b'a duna pa mi. sacrificio di amor di nos Señor. Oh, oh, oh. P'esei awe nos kier gradisi bo di enter nos kurason ku un kansion di amor i gratitud. Un ofrenda na bo, Señor, paso bo merece tur gloria. Grandi ta bo nomber, Santu, o Señor. Danki, Señor, p'e amor ricibi. Ora cu m'a yora b'a consola mi y nunca, nunca b'a bandona mi. Ki grandi ta Señor su amor pa nos. Danki Señor p'e sacrificio di amor henter bo bida bo a duna pa mi T'e sacrificio di amor di nos Señor T'e sacrificio di amor di nos Señor T'e sacrificio di amor di nos Señor. Danki Señor. Sí, rumannan, nos ta presenta e santo di dia awe ta San Hilario, obispo y doctor di Iglesia. Awe riba dia diestres januari. San San Hilario a nace na Poitiers, Francia, na cuminsamentu di e di cuater siglo. El a bira cristian pa medio di sacramento di bautismo. E tabata casá y tabata tin un yu muhé caba cu tabata yama Abra. Nan a eligié obispo di e ciudad na aña 350. El a predica hopi y tambe el a sufri hopi pa causa di arianonan. Nan a dester'é na Frigia. Durante su destiero, San Hilario a tuma kontakto ku teólogonan di Oriente i na un manera spesial ku teologia tokante Santísima Trinidat. Despues di su destiero, el a bolbe Poitiers i a skibi un buki famoso tokante e misterio aki. E por a logra yuda su fielnan rekonosé Kristu Hesus komo e úniko persona, e Sun Yu di Dios, ku dos naturalesa, dibino i humano. Un di su disipelnan preferí tabata San Martin, kende a bira obispo di Tours, ku ta e santu di dia diesun di novèmber. San Hilario a muri na aña 367. San Hilario, obispo i dòktor di Iglesia, intersedé dilanti di Dios pa nos por adorá, glorifiká i alabá Santísima Trinidat, pa nos por biba semper gradesido pa tur loke Dios a hasi pa kada un di nos i pa henter Iglesia Katóliko. Yuda nos profundisá e misterio santísimo aki ku ta un di esnan mas importante di nos di nos fe katóliko. Te asina leu nos a presentá e santo di dia San Hilario. I manera nos a tende, pakiko nos ta selebrá santunan di dia? Félix, dikon pakiko? Santunan di dia ta ehèmpel pa nos bida, no? Santunan di dia ta hendenan ku a biba òf ta bibando awor aki manera nos. Nos tur ta na kaminda pa santidat. Pues un ehèmpel ta bo por skohe algun hende ku a biba riba otro planeta ku hopi ta kere ku lo tin, ku algun di nos ta pensa ku esei no ta posibel, hende manera nos riba otro planetanan. Pues e hendenan manera nos aki ka biba un bida ya segun Cristo tabata ke i finalmente pues nan ta drenta den e reino komo santunan. Pues nan ta nan sa por ehempel San Agustin no a hiba un bida bunita den principio. Nos sa di San Pablo no ta tin un bida bunita, e tabata persiguí cristiannan. Pues, pa bo mira no ku e e kambio por sosodé na ora ku Dios ta ke escoge. Pues e santonan aki, bueno, hopi di nan a biba un bida decente, bunita, santo, kisas religioso, pastor, obispo, cardinal, papa, dus otro, pero no ta tur, nos, nos ta diferente, no? Pero Señor ta scoge nos. E, e, e ta decidi ki ora e momento di e cambio ta, no? E ta lanta, manera ki rato nos ta tende den Santo Evangelio, e ta lanta nos para den nos fe, modo ku nos ta keda kana stret. Pues santonan ta ehèmpelnan ku nos ta kologá den nos kas, nos ta mira nan imágennan na misanan, nos sa den nòmbernan, San Bernardo, San Luis Beltrán, santonan ku ta ehèmpel serka di nos, San Luis Beltrán traha na Colombia, den Sur Amerika. Pues Cuanto cuanto mas hopi santo rond di nos pero nos ta keda hendenan cu ta incredulo ta pesey santonan ta importante den nos bida. Y pa nos por sigui ehempelnan manera Felix bisa ehempelnan di santonan nos tur a nace pecador nos ta comete pica tur dia pero ta Dios ta esun cu ta cambia nos hoy bia nos ta puru moda di cambia e otro no. No, bo no por cambia ningun hende. Ta Dios ta esun cu ta transforma e persona. Si bo ke pa e persona cambia, haci oracion p'e. Haci oracion p'e, pidi Dios bin baha den e persona ey, transforma e persona ey. Anto laga Dios haci su trabou. Esey ta santu di dia. Nos ta ban cu nos oracionnan. Nos ta. Hasi siñal di krus kaba nos ta pidi Tata Santu bin na nos enkuentro pa nos orashon awe nos ta pidi bo Tata Santu spesialmente pa nos Papa Francisco nos kardinalnan nos obisponan rònt mundu spesialmente nos obispo Luis Antonio Seco i tambe nos pastornan di nos diosesis spesialmente nos kuater pastornan. Aki na Boneiru den e momento aki nos ta pidi ofisialmente pa nos pastor Ivan ku ta rekuperando poko poko di su rekuperando e ta sperando pa haña resultado di su tèstnan Señor kompañ'é den dianan aki. I ku un dia ke por keda kla pa e por ta huntu ku nos bèk aki na Boneiru. Tata Santu, awe tambe mi ta kòrda riba esnan ku ta malu, esunnan ku dòkter bisa no por hasi nada pa nan. Señor, abo ta dòkter di tur dòkternan, bini na nan enkuentro. Si ta bo boluntat, Señor, kura nan kompleto di enfermedat ku nan ta sufri di dje, manera awe tambe nos ta bai skucha ki rato, Señor, kon abo a kura un enfermedat, un paralitiko. I hasi esei si ta bo boluntat di esunnan ku ta malu. Tata Santu, nos ta pidi bo tambe pa nos gobernantenan, nos gobernante spesialmente na e momentonan, temporada ku nos ta bai drenta un temporada di di kampaña, bini pa nan por riba un kampaña limpi. No riba e hende, pero riba e echosnan, manera esei ta nos tur ta deseá, i no nan so, tambe nan siguidónan tambe por ta riba un kampaña limpi, manera nos ta ferwagt di nos kada un ku ta yama nos mes kristian. Tata Santu, awe tambe mi ta pidiu p'e pobernan, no e pobernan di material so, pero spesialmente e pobernan di bo spiritu, esunnan ku no konosé bo ainda, Señor, esunnan ku a bandoná bo, Señor, nan a bandoná bo den e e den e fe, Señor, pasobra nan a bai tras di otro hendenan, nan a kita fe bo, abo ta e Dios bibu ku ta huntu ku nos. Fe principio lo bo keda huntu ku nos te na final. Señor, p'esei nos ta pidi spesial pa nan bin kompañá na nan. Abo por trese nan bèk riba e kaminda di e fe kristian katóliko. I tambe, Señor, mi ta pidi bo tambe pa nos kada un ku ta laiko, Spesialmente Felix tambe ku ta huntu ku nos awe Señor bin kompañ'é durante e trabou e tareanan ku bo dun'el. Yawe mes nos ta edatnan ta kuminsá un ròl, nos kurpanan ta krekeché pero abo ta bin kompañá nos pa nos por sigui ku e trabou aki te kaminda ku abo ke. Nos ta pidi Felix pa pone bo orashon den nomber di Cristo Hesus. Danki Tata Santo, danki pa lanta nos awe mainta, un dia nobo ku bo ta regala nos den e aña aki. E aña nobo apenas dos siman ku nos ta koriendo den dje, Señor, nos ta konfia den bo bondat. Den bo misericordia pa nos, nos como hendenan pecador, nos ta ofrece tur locual nos ta pasa den, nos luchanan, nos dolornan, nos enfermedadnan, Señor, nos ta pidi bo drama bo bendicion riba cas di famia, casnan cu por kisas tin desunion, casnan cu ya e esun malo diabel ta proba moda di kibra. E ta kousa guera. Nos ta pidi bo pa tene misericordia ku kada un ku ta riba e mal kaminda pa e korigí. Spesialmente nos ta resa pa esnan ku ta pasa den pèrtá rònt mundu, den skarsedat di kuminda, pa motibu di guera, revolushon. Señor, hopi kos ta pasa rònt di mundu. E muchanan ku ta sufriendo mas di esaki, ku ta pèrdè nan mama, pèrdè nan tata pa motibu di guera, pa motibu di desunion. Kosnan ku ta pasa ku aki banda kasi nos no por komprendé, pero na mundu tin hopi sufrimentu, Señor. Nos a pidi pa e guera ku ta andando ku por yega un fin. Kasi un aña di lucha, tin mortonan ta kai tur dia, Señor. Señor, drama bo bendishon, manda bo bo pas den e region aki tambe ku ta menasá di eskalá i pasa pa otro partinan di mundu. Señor, nos ta pidi bo trese kambio den mente di hende, tur esnan ku ta hasi malu pa otro, pa nan por skohe e kaminda korekto. Tur esaki nos ta pidi bo pa medio di Kristu nos Señor. Mama Maria, intersedé pa nos huntu ku San Hosé. Resa pa nos. Tata Santo mi tambe kier a trece cerca bo tur oyentes cu ta scucha nos tur dia. Tur dia di nobo nan ta pidi un oracion special pa nan, pa nan salud, pa nan tin animo, esnan cu ta pasa den soledad. Señor special pa nan cu tur dia di nobo ta. Huntu ku nos tin un programa aki pasobra mes a bisa kaminda un, dos òf tres ta einan mi ta i spesial pa nan ku ta forma e kadena di orashon tur esnan ku ta kompartí e programa aki tambe den nan grupo Señor p'esei nos ta pidi bo tambe Señor i tambe nos ta pidi bo pa esnan ku ta di fiesta esnan ku a kumpli aña awe awe nos tin ku a kumpli aña nos tin Dennis Cecilia nos tin Gisela. Koffie, Quiteros Blanca, Giselle, nos tin Magali Koffie, tambe nos tin nos ruman amigo Thijs Schermer ku ta kumpli un aña mas i tambe Alicia Mercera ku ta di fiesta i Magali Yanga Chintro Harcho. Magali masha masha pabien i kòrda ku nos ta na mundu pa kumpli ku un solo boluntat, esei ta boluntat di Señor. Nos ta ban sigui ku un kantika, si. Mi tin un fe ku Dios lo renobá nos mundu enter pa forsa di amor. Mi tin un fe ku lo resplandesé kandela di speransa i ku le no paga mas. Sí, mi tin fe. Awe tambe nos ke pone den Dios su man un persona masha spesial pa Gerrit i pa nos tur ke ta yudando nos tambe ku proklamando e lekturanan. Kier nos hasi apelashon riba dje ta Golda Angela Cecilia, mama di Gerrit, ku awe ta kumpli 25 aña trahando na banko. Golda, masha masha pabien. Nos ta spera bo ta pasa un dushi dia awe ku bo wòrdu malkriá dor di bo koleganan i tambe dor di bo yunan, bo famia i tur ku bo sa komo bo a yuda nan komo bo nan kliente di banko. Ami mes ta un di nan ku Semper nos ta tin masha bon kontakto mes ku otro na banko, Golia. Nos ta spera ku lo pasa un dushi dia awe i si bo lo sigui kumpli hopi aña mas elaborando n'e banko ku bo ta. E ora aki nos ta ban sigui ku nos lekturanan proklamá pa nos ruman Jan Winklaar. Ban skucha nos promé lektura. Mi rumannan, nos mester tene miedu pa miéntras e promesa di por drenta den su sosiego ta keda bibu ainda, algun di boso no kere ku el a keda ekskluí. Nos tambe a risibí e evangelio meskos ku e di promé pueblo, e pueblo hudiu. Pero pa nan e palabra ku nan a tende no a sirbi pa nada, pasobra nan no a keda uní pa medio di fe ku esnan ku tabata tende esaki. P'esei, nos ku a kere, sí, nos ta drenta e lugá di sosiego ei manera Dios a bisa. Asina mi a hura den mi rabia, Hamas i nunka nan lo no drenta den mi sosiegu. I esaki, apesar ku tur su obranan a keda kumplí for di kreashon di mundu, p'esei el a bisa den algun lugá tokante e di shete dia, Riba e di shete dia Dios a sosegá di tur su obranan. I atrobe, den e teksto aki, Hamas i nunka nan lo no drenta den mi sosiegu. P'esei, ban hasi tur nos esfuerso pa drenta den e sosiegu ei pa niun hende no kai den e mes ehèmpel di desobediensia. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Esei ta nos promé lektura. Nos ta pidi Félix pa Kiko e promé lektura ta bisa bo, Félix? E palabra ku mas a toka mi rou ta nos por drenta e tera di deskanso. Di Ke mas ku si Dios a bisa nos e ta regala nos e deskanso, e pas, pa nos kere den esei, no? Entonces e awe palabra e e palabra kardinal ta fe, no? Pa nos i konfia den den Dios tur lokual e ta prepara pa nos, saka nos for di Egipto, saka nos for di e gara di e malbado i regala nos un lugar kaminda e palabra di Dios mes a bisa ta mana leche i miel, un deskanso total. Ban ban skohe p'esei e sali for di e lokual nos ta ku ta stroba nos di kana, ban kana i kana huntu. Si Rou ta kana, Rou no laga mi atras, Rou no laga su famia atras. Esei ta e lokual Dios ke pa nos hasi. Dus bunita e promesa di Dios na kada un di nos, konfia den dje i biba nos fe. Esei ta nos fe, no? Nos fe cristiano. I cana huntu, manera Felix ta bisando mi. Mi importa cana riba e caminda aki, anto mi ta descuida cu mi famia. Mi importa predica e palabra pafó cu otro na radio, anto na cas mes mi ta muda. Sí. No importa, mi mester por papia cu mi famia. Aunke nos tur no ta hunto, mi mester por comparti cu nan. Ora nos tin e grupo di famia, otronan ta na Hulanda, mi mester por comparti cu nan e palabra di Dios. Lo ta ken mi ta ora mi tin fe. Mi tin fe, mi ta busca cos, mi ta. praktiká lokual ku mi ta mi ta bisando to. Esei nos ta nos tin praktiká lokual ku nos ta para fe. Praktiká nos fe, un fe sin praktiká ta un fe morto. No ta yega niun kaminda ku un fe asina. Lokual mi kier a bisa aserka ro e shete dia tambe hopi importante pa nos no ku Dios na dado momento despues di su kreashon di mundu el a sosegá. El a tuma e pas pa disfruta di di tur lokual e el a el a krea pa nos eigenlijk no pa nos tin un bibá nos tin tur kos hende rond di nos animal e mundu pa nos disfruta di dje. I hopi ta bringa, ta pleita tokante e shete dia ei. Dus nos ta pèrdè tur nos tempu, lokual mester mi kier a añadí, luchando ku ta djasabra o djadumingu i nos nos katóliko nos ta kere riba e dia di resurekshon. Ya, e dia ei ta e dia ku Señor ta duna nos pa nos disfrutá di su kreashon. Ya, biba nos fe atrobe i i adorá e nos úniko Dios ku nos tin, Dios Todopoderoso. Dus esei mi ker a añadí den lokual mi a bisa kaba. Sí, i manera e di shete dia nos mester sosegá, pero mi konosé nan ta traha shete dia pa siman. Kasi por bisa e di shete dia di regreso henter e dianan molestia nan kupa. I nos tin ku sosegá. Nos tin ku sosegá pa nos sosegá no ta nifiká ku bo tin ku drumi henter dia. Sosegá ta nifiká. Ta den union ku famia. Den union ku famia, bo ta bo ta bishita un hende ku ta malu, bo ta kompartí ku bo famia, esei ta pa mi tambe ta sosegá. Esei tambe Dios ke di nos. Esei tabata nos promé lektura. Personanan ku ta nota ta di karta na Hebreonan, Hebreo 4, Unu te ku sinku i diesun personan ku ta nota pa nan por pasa den dje. I kòrda semper mi ta bisa bo tin mester di komprendé tur kos. Kisas ta un simpel palabra ta touch bo, ta toka bo, i ta esei Dios ke pa bo sa, pa bo por komprendé. Nos ta ban pa nos salmo responsorial. Proclama pa nos ruman Jan Winklaar aya na Aruba. Salmo responsorial, Salmo 78, e refrein ta, No lubida e obranan grandi di Dios. Loke nos mes a tende i siña Loke nos grandinan a konta nos, nos lo no skonde pa yu di nos yunan. Nos lo konta nan di gloria di Señor, di su poder i trabou maravioso. Refrein, No lubida e obranan grandi di Dios. Nan, na nan turno, lo konta nan yunan pa nan pone nan speransa den Dios, rekordando su obranan grandi, kumpliendo fielmente ku su lei. Refrein, No lubida e obranan grandi di Dios. Pa nan no sigui ehèmpel di nan grandinan, e generashon rebelde i kabesura E generashon di kurason inkonstante, di spiritu infiel na Dios. Refrein, No lubida e obranan grandi di Dios. Esei ta nos salmo responsorial, personan ku ta nota e ta tuma for di Salmo shete ocho, tres te ku kuater, seis te ku ocho. E ta papia di no lubida e obranan grandi di Dios. Den nos tur nos bida Dios ta hasi obranan grandi. I e salmista ta bisa nos awe, no lubida riba e kosnan grandi ku Dios ta hasi den nos bida. Tur dia, tur dia Dios ta hasi kosnan grandi den nos dia. Te ora nos no ta paga tino, so nos ta bezig ku yen yen otro kosnan ku ta kita nos pa nos por mira obra di Dios. Por ehempel, mi ta bin usa un, mi ta testigo di esaki. Mi ta un kunikero, anto mi ta pensa ta Apartando planta mata i planta pal i frutanan den kunuku. Anto mi tin ku hala un waya pa e kabritonan no pasa bai bai kome e wayanan. Mi ta bisa e mi tin buska hende pa yuda mi ku esaki pasobra mi so no por. Asina e stem ta bisa mi, mi no por. Mi ta bisa no Ro, otro stem ta papia ku mi, Ro bo por. Bo por, anto bo so por. Anto e ora mi ta tuma desishon bèrdat. Ta kosnan ku mi a yega i hasi pakiko awor ku por ta e edat a bira un tiki mas grandi mi ta bisa mi no por kosnan ta tene mi bibu anto ki hasi ki a pasa mi a traha mala. Ko e stakanan, mi a lawaya ora yu a yega serka mi di, Papi, bo hasi un kos great aki. Mi di kuné, te kosnan ki ta ta tene mi bibu, ta obra di Dios. Pa se mi mes forsa mi no por hasié, pero dor ku mi ta konfia den Señor, anto e ta bai. Mi por, ami ku Señor a hasié, no tabata mi sosi. Felix, abo tin algun ehempel of kiko e salmista ta bisa bo? Bueno, mi semper ta konta mi mi bida tambe, no? Dus, Amen, asina mes. Si. Mi tin ehempel di ku Dios a saka mi for di un un sitio kaminda no tabata bai mas i duna mi un sitio kaminda e tabata ke pa mi traha, ke mende mi parti trabou, trabou apostoliko, trabou den iglesia, trabou den edukashon katoliko. Anto ami no a mira esei posibel no, imagina un edat grandi anto bo sali haña un otro trabou, pero pa Dios nada ta imposibel. Dios mi mes a keda asombrá, mi sa e e kon kon esaki ta bai sosodé, pero el a sosodé ro. Dus pa bo mira e e e lucha ku hopi bia nos ta hiba, nos mes ke hasi tur kos, pero ora Dios tuma over ta otro kos. Amen, amen. Dus esei mi ta bisa, mi ta agradesí Dios ku El a el a hasi algu un kambio den mi bida ku ami mes lo a keda lucha. Mi sa bira malu kisas mi no ta ei mas awor aki pero el a trese e kambio ku mi a sera mi parti di trabou mi bisa felis i trankilo. El a duna mi un un sosiego un deskanso ku mi mes no nunka a pensa ku lo bai asina. Amen Dios ta hasi obranan grandi den nos bida. Kita tur stress di trabou for di bo. I no bo so mi tambe tin experiencia. Antes hopi stress trabou ta duna bo, bo mes no ta ripara bo ta trahando bou di stress no. Bo no ta ripara ta ora bo sali fe den dje, ora bo ta bisa e e Señor bo a kita tur e stress di trabou fe mi ki danki Señor. Anto nos ta primiti ora bo Señor hasi obra grandi primiti ku bo no tin nota di traha mata kurpa mas pero traha pa Señor. T'esei nos nos ta hasiendo i bo ta mira kuantu bendishon malesanan ta wòrdu kitá di un òf otro manera bo ta pasa den malesa si bo ta pasa malu si pero bo ta ripará ku epa mi a kura kaba. Ta kosnan ku Dios ta hasi obranan grandi. Nos tin felisitashon un yamada òf? Felisitashon di parti di Yvette Albertus ta bisa mòr bon dia Ro, Felix i oyentenan. Un felis djabièrnè i felis wikènt bendishoná pa un i tur. Danki na Yvette. Yvette i tambe tin Sally. Sally ta bisa bon dia ku Hesus. Danki pa e orashon. Bon dia Yvette, Sally, nos oyentesnan. I kòrda kompartí e e palabra di Dios, share nos ta bisa, share ku bo famianan, ku bo amistatnan. No tene miedu. No tene miedu di share palabra di Dios. I tin hopi pastornan, saserdotenan, nos bisa pa nos tin ke buka hende pastor ku saserdote, saserdotenan katoliko ku ta trese palabra di Dios tur dia. Skucha nan, skucha nan humilia. Anto tur esunai ta yuda bo krese den bo fe. Bon, nos ta ban ku Alelulia promé ku nos sigui. Santo Evangelio Yahweh segun San Marco, e ta capítulo 2, versículo 1 te cu 12 y siguiente. Den e tempo aya Hesus a bolbe bai Cafarnaum. Pronto tur hende a haña sa cu el a yega cas. Na nan na cantidad nan a basha bini cerca dje, asina cu ni ni na porta mes no tabatin lugar mas. Mientras e tabata papia di Dios su mensahe, algun hende a trece un paralítico p'e, pero pa causa di e multitud nan no a logra trece cerca Hesus. P'esei nan a habri dak riba e lugar caminda Hesus tabata, i a laga e cama riba cua e paralítico tabata drumí baha abou. Ora Hesus a mira kuantu fe nan tabatin, el a bisa e paralítiko, Mi yu, bo piká ta pordoná. Ora algun dòktor di lei ku tabata sintá aya a tende esei, nan a pensa, Pakiko e ta papia asina? E hòmber ta ofendé Dios. Kende otro por pordoná piká sino Dios so? Mesora Hesus tabata sa kiko nan tabata pensa i a puntra nan, Ta kiko boso ta pensa den boso mes? Kiko ta mas fásil, bisa e paralítiko, Bo pikánan ta pordoná, òf, Para i lanta, kohe bo kama i kana? Wèl, lo mi mustra boso ku Yu di Dios, Yu di hende, tin poder aki na mundu pa pordoná piká. I Hesus a bisa e paralítiko, Mi ta bisa bo, lanta, kohe bo kama i bai kas. Mesora e hòmber a lanta, a kohe su kama den bista di tur hende i a bai. Esaki a pone tur esnan presente keda babuká. Nan a alabá Dios i a bisa, Algu asina nos no a mira nunka. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. Tata Santu, nos ta pidi bo, manda bo Spiritu bin kompañá nos pa nos por komprendé e palabra ku bo a prepará pa nos awe. Prepará nos kurason, hasi nos kurason un kurason moli, un tereno ku abo ta bai sembra e palabra awe den nos kurason pa nos por un dia por duna e frutanan, frutanan manera de abundansia, frutanan na abundansia pa otronan tambe por komprendé bo palabra. Esaki nos ta pidi bo den nomber di bo Yu Hesus. Amen. Amen, amen, amen. Esaki ta e evangelio sunan ku ta nota e ta di San Marko dos unu te ku diesdos. Pero promé ku nos mes duna nos reflekshon Felix laga nos skucha kiko nos pastor ta bisa nos pastor Andres e tin e ta kues hopi bia un versíkulo so. Un punto so esei ta un ehempel pa nos tambe comprende cu bo por solamente un palabra anto for di e palabra ei e ta bo ta saca hopi cos. Ban scucha nos pastor Andres aya na Aruba. Djabierne diestres di januari, Evangelio awe ta tuma for di San Marko kapitulo dos, mi ta tuma bersikulo sinku. I ta bisa, Ora Hesus a mira nan konfiansa den dje, el a bisa e homber lam, Miu, bo pikanan ta pordoná. I e rumannan palabra pa dia di awe ta fe. Rumannan, den Sagrada Escritura nos tin diferente tekstonan kaminda Hesus ta kura hende a base di nan fe. Bo fe a salba bo, Hesus ta bisa. Pero Evangelio di awe ta trese un kaso totalmente diferente. Hesus ta kura un paralítiko a base di fe di su amigunan. Mas, Hesus ta pordoná pikanan di e paralítiko Mirando fe di su amigunan. Rumannan, e si bo ta un persona ku ta resa ku insistensia, por ehempel pa kombershon di algun pekador, sa konsiente ku bo orashon i fe tin gran balor. Bo fe i orashon por yuda otro haña salú. Bo fe i orashon por yuda otro haña pordon di nan pikanan. P'esei, rumannan, Resa, resa, resa ku insistensia pa otro pa nan por yega serka Hesus. Igual ta ta pasa tambe ora otro hende ta resa pa nos. Orashon i fe di un amigu òf inkluso di hende deskonosí por resultá pa nos haña pordon i tambe pa nos por haña salbashon. Asina ku simplemente laga nos resa, resa ku fe, resa pa otro i gradisí ku otronan ta resa pa nos i así mutuamente yuda nos riba kaminda di salbashon. Felis dia rumannan. Felis dia Pastor Andres allá na Aruba y nos tin Felix tambe cu ta ke papia algo djawe nos ta di tocante di lectura. Sí, tambe mi kier a comparti e snechi di palabra di tur dia cu nos ta comparti cu nos contactonan. E ta bisa asina ki e ta usa e sita Marko dos, diesun, Lanta para. Piká tin poder pa hasi nos lam. Na inisio, e malbado tata di piká ta sedusí nos ku su engaño pa prosperidat, poder i plaser. Pero una bes e logra di kibra nos relashon ku Señor, e ta mustra su kara berdadero tras di su maskarada. Siña di nos antepasadonan Adam i Eva, kon despues di a kai pa sedushon di e malbado i a bai kontra boluntat di Dios, a purba di skonde pa su kara. Meskos ta pasa ku nos. Na e momentunan ei di parálisis spiritual i mental, hende tin mester di un bon amigu ku ta dispuesto pa hasi lo máksimo pa hiba nos serka Señor. Nos enkuentro íntimo ku Señor lo debolbé nos su spiritu di bida i alegria pa glorifiká Tata. E orashon Danki Señor pa bo promesa di restorá nos ora nos akudí na bo. Amen. Esei ta bunita reflekshon bèrdat riba e bunita evangelio aki ku San Marko ta trese e e lès di paralítiko no kon nos tambe ta biba nos parálisis nos ta paralítiko i wak kon otronan ta yuda nos kon nos a drenta den iglesia buskando buskando ki pa aki pa aya mi tambe a pasa den esei pero na dado momento bo ta bo ta Yega e kaminda Dios a kondusí bo pa bo sigui eksperimentá su amor. Men bo ta drenta den iglesia. Kisas ta nos mayornan a perkurá for di boutismo ku nos ta den iglesia, pero hopi di nos no tin e eksperensia ei. Nos mester pasa den sierto preparashon, moldeamentu, ya, anto poko poko nos ta haña nos riba e kaminda korekto. Dus esei nos mester yudansa, sea ku ta di nos pastor, di gruponan di orashon, ya. Nos tambe haña algu, un palabra, algun suseso ku ta ta guia nos den e bon kaminda. I esei ta e e e hendenan ku tantu fe ku a bisa ban habri dak, I anto presentá e paralítiko aki meimei di dilanti di Hesus. Hesus ta por a yuda e paralítiko for di pafó, pero pa bo mira ku ta un lès ku mina e esfuerso pa yega serka dje. Anto e ta bisa e parti ku di mi ta pordoná, bo pikánan ta pordoná. Dus e ta e ta esei ta trese tur e e e diskushon atrobe ta dikon kon en bes di kura nan ta nan ta preferá mira Hesus kana manera un dòkter kura tur hendenan pero Hesus su intenshon ta pa nos kurason ta limpi ya nos tur ke wòrdu kurá milagro no sosodé pero anto ora milagro a kaba sosodé bo kurason ta keda ya odia hende vegansa bo sa kon. Esei no, Hesus ke pa nos tin un kurason trankilo, biba bon, apesar ku kisas nos ta pober, nos tin falta di hopi kos den rònt di nos, den nos kas, pero e ke pa nos ta un hende ku kurason humilde. Nos a kaba di selebrá e temporada di Pasku, nos kurason ta un pesebre pa Señor biba den dje. No por biba den un kurason, un kas shushi. Dus awe ta e dia ku ta invitá nos di ami pa nos tur otro pa konfesá, ya, pa habri nos kurason pa e parálisis ya ku nos tin, ya e pikánan, e faltanan ku nos por laga nan bai. Dus esei ta mi kontribushon ku ora momento ku nos liberá nos kurason, Nos ta nos ta lanta kana. E paralítiko no por a kana, e ta e ta riba un dragbar. Dus hende mester a karg'é. I hopi di nos Lástima den nos situashon ta hende ta karga nos, guia nos, hiba nos pa aki pa aya. Pero Dios ke pa nos kana e direkshon di su Yu Hesus. Esei ta fe di su reflekshon. Di mi parti tambe mi ta bai pasa un algun palabra ku a toka mi. E ta bisa, Ora Hesus a mira e fe ku nan tabata tin, kende e kuater hendenan ku a hisa e branka na kara ku fe, el a bisa e paralítiko, Mi yu, bo pikánan ta pordoná. I nos mester tin e ánimo, bo no tin mester ta kuater hende, por ta ami so. Mi mester por hiba hende serka Dios. Mi mester por hiba mi famia promé serka Dios. Ora mi ripará ku e famia su fe ta tambaliá, mi tin ku Kue nan, trese nan serka Dios, invitá nan ban dilanti Santísimo, hasi esfuerso. Mi sa ku ta no ta fásil, no ta fásil pa nos por logra esei pasobra nun bia nan no tin tempu, nan ta drùk, nan ta kiko, pero ora bo konves laga Dios konvensá nan, awe mi ta bai hiba mi señora, por ehèmpel, mi señora ban dilanti Santísimo. E no ta bisa no. E ta bai, debe ser bo ta resa bo so, mi ta resa mi so. Anto Dios, esei Dios ta verwacht di nos kada un. I bo señora, i bo bo yunan, bo yu ku ta paralítiko, ku ta trabou, trabou, trabou so, e no tin tempu pa Dios, i p'e. Òf esnan ku tambe a desvia bai riba otro kaminda dor ku nan bai tras di hende. Hiba nan pa Dios. I nan ta bisa bo nò, pasobra nan sa fe chikitu kon abo ku ta tata òf mama a lanta bo yunan den orashon i nan no ta bisa bo nunka nò. Mi no ta kere, ami no, nan no a bisa mi. Ki ora mi hasi preshon riba nan, anke nan ta pensa otro kos, nan ta kumpli pasobra nan sa fe chikitu. T'esei mas siña nan i laga Dios mustra nan e kaminda ku nan tin ku kana. Ke men hasi esfuerso. Anto ora bo hasi esfuerso bo ta mira ku tin hendenan ku ta rondó di bo ta bisa, Pakiko e hòmber aki ta tribi di papia asina? E ta un blasfemia. Ken por pordoná piká sino Dios so? Hopi bia nos ta tende esei di otronan, ta Dios so por pordoná piká. Ta Dios so por pordoná. Niun hende, un pekador, pastor ei ta mas pekador ku mi, el a hasi tal tal. Nan ta hasi papia tambe blasfemá pastor. El a hasi tal tal kos, papia malu di pastor. Warda boso lenga, shonnan. Warda boso lenga. Kos ku bo no a mira, no tende ku bo a tende di otro hende, no papi'é. Si bo mes a mira algu ku a bai robes, hasi orashon. Ta esei Dios ta pidi nos, hasi orashon, pa orashon pa bin kambia e pastor ei. Ora nan ta bisa si, Dios so tin Outoridat pa kambia cosa ma buska e palabra ku ta bisa ku Dios a duna e yu di hende outoridat pa pordona piká. E ta den Evangelio segun San Juan 20, 21. Te ku 23 ei den ta papia di konfeshon. Nos ta ban pasa riba dje anto pa bosnan por saka afó. E ta bisa lo siguiente, Hesus a bolbe bisa nan, esta e su apòstelnan, Pas sea ku boso. Manera Tata a manda mi, asina ami ta manda boso. E ora ei el a supla i bisa nan, Risibí spiritu santu. Si boso pordoná un hende su pikánan, nan ta keda pordoná, si boso no pordoná e pikánan, nan. no ta keda pordoná. Ken Hesus a duna outoridat? Su apòstelnan, di kual Pedro tabata na kabes. Awe nos tin Papa Francisco na kabes i nos tin e kardinalnan, nos tin nos obisponan, nos tin nos pastornan ku ta nos por aserká pa nos wòrdu librá di nos pikánan. Awe ta dia miserikòrdioso i lo ta bon pa nos pasa den e dies mandamentunan i saminá nos konsenshi i tuma e stap. Abo ku tin hopi tempu sin hasi un konfeshon. Añosnan ta bibando lan ta bai ricibi manera nada un pasa bai tuma Santa Comunion. Samina bo consenshi acerca pastor bisa mi ke haci un bon confesion ki ora cu ta un tin mester bai den misa ta bai e ta bai cu bo den su kantoor e ta haci oracion cu bo e ta mes ta pasa den djes momento cu bo e mes ta prepara bo y bo ta papia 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 y ora bo caba ubika e ta ta Señor e ta bendiciona bo e ta Señor ta esun cu ta libra bo pero el a duna e pastor e autoridad pa scucha bo picanan y e pastor ta ofrece e picanan Nan bo ta manda bo bai resa acto di penitencia pa e libra bo pa no ripiti e mesun cosnan. Felix tin algo mas pa. No, e momento mas dushi ta ora bo caba sali for di un confesion. Pues bo ta sinti bo, osea e peso ta kita no, bo ta bira lihe, e palabra ta busca. Anto manera bo ta subi pues experiencia esei, nos sa cu nos tur ta pospone dia ei pa bai confesa, nos tin berguensa, pero Dios a caba prome cu nos papia kico ta nos faltanan, no? Dus pero haci'e enfrente di un pastor, Anto bo ta bo ta keda librá, bo ta bo ta sigui kana. Nos hende pekador, mañana otro piedra ta presentá, nos ta bolbe kai. Pero ruman hasi un esfuerso pa no akumulá, no? E e e faltanan akumulá den nos bida, nos ta keda kana. Awe ta un paralítiko ku no por a kana mes mas, no? Kisas pa su su faltanan e e ta den e situashon ei. Hopi bia nos ta haña nos krekechenan ku ta pone nos keda kana skeef, no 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 règt, sa korkobá pa motibu ku e faltanan ta grandi. I Dios ke liberá nos esei, pues esei ta e palabra di Yahweh, e fe. Ku fe tur kos esaki ta posibel. Nos por pensa ku Dios lo pordoná mi esei, sí, Dios ta pordoná mi esei i bo ta sinti bo librá i bo ta biba felis Ya, but i bo por yuda otro tambe yega na e e pas ei. Kurashá otro ku palabranan, ku orashon, resa pa otro. Esei ta lokual mi kier a bisa seka ku si, iglesia ta abrí pa nos tur. Kore tras di otro kosnan ku ta engaño nan tin ora ku ta ofresé bo e e e e. Bisa e bida luhoso, e pas mental, pero e pas interior bo ta haña solamente cerca Dios. Ento e ta posibel, e ta posibel den nos iglesia catolico y no mester bay core tras di goso y baile, pero bishita e misa, sacrificio di misa y na momento oportuno Dios ta guia bo pa bo acerca e pastor pa un confesion. Amen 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 e danki Felix nos ta spera ku otro bia Felix lo kompaña nos depende kon e kurpa ta e kurpa ta kripicha nos tin ku hasi sakrifisio anto ora nos hasi sakrifisio e bo ta bai bo ta bai e kurpa ta komplese ku bo la nos baha nos kabes pa nos risibi bendishon di Dios Tata Santo nos ta gradisi bo nos ta yama bo danki danki Señor. Pa e mainta aki, nos ta pidi bo bendiciona nos na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santu. Amen. Mama Maria, compaña nos. Te mañan cu Dios ke, n'e mesun ora, n'e mesun emiso. Mañan ta es mañan ta djadomingo, pero nos por bisa te mañan cu Dios ke, pasobra nos ta sigui den oracion. Nos a bisa pariu djabièrnè, nos ta sigui a caba, nos ta sigui djaluna cu Dios ke. Nos ta sigui den orashon, hasi orashon pa pekadornan. I te djaluna ku Dios ke den e programa aki Bon Dia ku Hesus. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM.